sembahyang, prasida mamargiang karo puput untuk ngucarang pangestu karo. Om Swastiastu. Inggih, Pak sareng Ibu saking Dinas Kearsipan dan Perpustakaan, sareng titiang, punika taler ring penyuluh basa Bali, sareng sami punika taler ring semeton titiang, sareng sami pamimpin sané nyarengin ritatkala wénten pamargi konservasi riki pemeliharaan lontar ring rahina semengé mangkin sané kasih titiang. Titiang nénten akéh jagi pacang wénten atur selaku pembuka, titiang atur suksma banget niki sampun prasida nangkingin titiang dumun wéntenan, wénten atur sareng Ida Dané Bagus Adi Sandika, santukan pamargi sané dumunan wénten taler ring Griya Ida Ratu ring Pondok. Nggih, itu pamargi saking punika titiang wénten atur sareng Ida nunas pamargi santukan titiang taler wéntenan inggihan anak lingsir iki wénten kénten ring, ya, inggihan wénten bentar, maka pamargi saking pamargi. Nah, matur taler nika pamargi sampun prasida sakadi mangkin nika banget titiang matur suksma banget ring pamargi sampun prasida mamargi sakadi mangkin. Menawi titiang selaku perwakilan riki ring Jeroan Ageng riki, punika prasida matur matra pembuka kénten. Menawi saking titiang wénten perwakilan DOD menawi wénten wewehan wénten lurus sampun inggih. Amunika prasida saking titiang wénten matur.